Gutt, da geet lass. Wéi sinn si? Schon. Okay. Sinn awer nëmmen zu 4. Nee. Nee, nee, sie sind zu 5. Der huet mir Go and good luck grad geschriwwen, also. Déi Strecken kanns du einfach nur huelen, was du wëlls, oder musst du. Se däerfen net eng zweete Kéier dru kommen während den 12 Courssen. Also es ass random gewielt ginn. Ja, wat fir eng Streck wëllt Dir haut? Also ech hunn elo den Déngschten ausgewielt, mä den Toad hunn ech elo ausgewielt. Ech kriff Strecke déi mer kënne fueren. Ech hunn wierklech Rennpiste. Oh Mann, ech fannen déi grad net. Uh. Okay, ça va. Ech hunn dech zu Wuert geholl, Chris. Strecken déi s de fuere kanns. Net, net déi ech, déi mir. Okay. Ech wëll eng Top 2 do gesinn, wa mer se kréien. Autsch. Na, kucken mer mol, wat dat hei gëtt. Dann ist den hannert der Versuch. Ja. Ah, dat ass jo dësch wierklech ongënschteg, dass du déi éischt Streck, déi s du muss am engem Match fueren, Rebus fueren. Ja, ech ginn e gudden Numm. Ja, den Ufank ass och mega scheiss. Dat ass e Wonner, datt ech net drop gestallt hunn. Oh nee! Ah, okay. Hab ech näischt gesot. Äh, pass op, de Bowser huet eng Green. Okay, de Morton och. Also wann iergendeen wann et gënschteg ass, dann muss een et soen, ech hunn e Blëtz wann et Hues du de Schock? Okay. Ech hunn, ech kann dodgen, mä net asetzen. Waart Ja, nach, waart nach mir bëssen playen of, wann lo. dat geet. Ja. Äh, si hunn do Top 2, ne? Waart, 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 waart nach, okay. Ja, si hunn Top 2. Okay. Okay, krut een eppes? Ach, net. Bis elo net. Den Daniel Cool, vläit okay. méi. Ech hunn och e Schock, mee ech hunn och der. Ma, ma, ma. Ma, jo, kanns Okay, maachen. kënnt asetzen. Blëtz, Go, Blëtz, go, Blëtz, go. Blëtz. Ah, Schock. das ist spät. Shit. Has du och Ja, e Bill nice. oder wéi? Ma ech war am Bild dran. Ah. Ech hunn och e Blëtz, ech hat d'Stär jo nach fir d'éischt. Okay. Ja, de Chris huet. Setz an, setz an. Ech hunn, also, oh pardon, ech krunn, oh. Daniel hat nach ee Schock dowéinst. Ech mengen, dat has du net matkritt, wou du hues däin. Nee. Laggen ech am Call? Nee, dat war elo, dat ass eben de Problem, deen hat ech och mam Joé elo wéini géint d'Schwäiz. Du kanns zwee Schocke gläichzäiteg duerch déi se kréien. Dat ass déi Situatioun, déi muss mer elo e bëssen besser hikréien. Mee dee Schock do, dee koum e bëssen ze fréi, oder? Oder wat has du wëlles, Ben? Ech hunn eben den de Chris gesinn, dat en een Dodge hat. De Chris ass leschten. Nee, ech si Player. Ah! An ech sinn Hannerter. Okay. Ja, ja. Ech hunn e Buch. Oh, dat ass RIP. Ja. Fir der Dat CD. ass déi lescht Ronn. Si 3, 4. Ja. Ah, déi déi gedodged hu si awer nach éischt wéi do no vir komm. Just. Ah, fuck, okay. Sorry, ech hu geduecht du wärs Metal Mario. Boah, Mamm, schon lange. Nee, dofir hunn ech guer net verstan, firwat ech. Net schlëmm, net schlëmm. Dat war eben, ech hu gesinn, den Reaper setzt Stär mol einfach esou an hee war drëtte, véierten dee Moment. Ja, ja, okay, Jo, nee, keine Ahnung, dann ech hat verstinn meng ech. Daniel hat virun der, virun dem Schock-Situatioun erkläert an da sou. Irgendwie ass mat Stär an Pëlz an. Nee, also dat zweet Item Oh. wat der hutt, erwähnt dat réischt wann der am Hand an der Hand hutt ne? Ja, well dat hat Well et de mécht Feeler hat ech och. onnéideg duercherneen. Boah, ech gi mol fir Exoit. Jo, well ech hat eng Crazy 8 an dann hat ech nach e Schock dobäi. Oh Mann. Also dem, äh, dem, dem Jerry säi war gutt, den éischten och. Ja, dee war top. Ja. Da elo just deen zweeten, do war de Problem bei den meeschten bei eis, wait, deen huet och e Schock, sou dat kann net sinn, ech seh déi. Dat hues de och net oft, dowéinst ass schwiereg dat ze léieren. Si mer géint déi schon enker gefuer? Jo, oder? Déi do, ech mengen. Dat sinn awer net d'Ciampi Brothers, oder? Ah, wann déi, et sinn déi franséisch, dann ass et Ciampi Brothers. Wierklech? Yep. Mee da sinn dat awer net hir bescht Leit, oder? Well déi si jo eis lescht Kéier komplett wech Mir si gefuer. vläit besser ginn, Eric. Hihihi. Ah, si net. Vläit. Nee, dat gleewen ech net. Schéin Daniel. Sinn hannert der Ben. Ja, schon. Ah, ech sinn vun iech eppes Ass fort, okay. Oh Gott, da kommt eng Grün. Autsch. Ah, ja, dat hu ech elo bekommen. Schätze. Um Gras oder wéi? Dreck. Nee, ech wollt just iwwer d'Koppel sprangen an du krut vun hannen eng rout of. Schéi Bomm. War schon direkt. Huet se dech getraff? Nee, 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 se huet hie getraff, dofir sot ech se war schéin. Ech si lo 3 hannert der. Oh déi Bananen, do läit Bananen. Ja, schéissen nach eng Waddele fort. Oh Ech hunn e Gott. Bild. Ah, go for it. Wat hues du? Nee, nee, ech Daniel. wollt den bremsen. Ah, mir sinn hei gehangen. Nee, nee. Ups, sorry. Oh. Si hunn Top 3 de Moment. Ech hunn dann, ech hunn e Boomer, also wann ech kann asetzen, hunn ech schon keng Optioun. Du setz du an. Kanns vu mir aus Ja. asetzen och, ja. Okay. Ween ass 6? Ee vun hinnen. Ähm, ech nehm Blue Shell. Kann schéissen. Ass fort. Okay, ass fort. Chebu. 8. Platz. Wat sagt se? Sech mol vun mir. Ja, krut lo 3 Schwupps. Das wär net äh, schlecht, wann déi Firma och hätt. Hien huet souvill Lack. Oh, fein. Ähm, ja. Was? Also da bass de, da bass de just eng Kéier vir, kriss vun iergendeppes eppes Ja. Routes oder eppes Routes, da bass de rëm direkt laascht an da kënns de rëm méi no. Also elo déi éischt Kéier wou s dat eben sou léiers, also mierks da wéi krass dat an deene Matcher ass. Am wann s de global fiers ass et nach machbar iergdi no vir ze kommen deelweis. Ja, Hei. global Ja, mee do schéisst sech jiddereen no. Oder sou, awer net ëmmer leschten. Ja, dafir ass mer wierklech wichteg gewiescht, dass de haut elo awer eng Kéier e Match fiers, wann s de wierklech de World Cup häss missen dëse Weekend fueren oder elo géint Japan. Do wär et nach méi schlëmm ginn, gleef mer et. Do gi mer raséiert. Eric, deng Fro ass och näischt beäntwert, ob si wierklech sou gutt sinn oder net sou gutt sinn oder der Course ne mat Top 3 an. Ja, nee, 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 also déi lescht Kéier, dat war ëmmer Top 6. Dat, do has de Ka näischt sinn, dat gemellt. si och bëssen der neier erakrut hunn oder sou, Ech ech denke weess scho, net. well hir Nimm komme mer och net bekannt vir. Si hunn der och nach ëmmer sou ee Momo oder sou eppes, Toto. Gott. Schéin mam Boomerang. Awer eréischt beim drëtte Versuch huet et geklappt, ne? Oh mein Gott, déi Autoen. Do mierkt een, mir fueren déi Streck och net oft, gell. Zum Gléck. Ja, nee. Oh mein Gott, ech hun nach eng Blue Shell geschoss. Ja, sinn sinn Top 3 Ass okay. Check meng Ziel, check meng Ziel, Boomerang. Irgendwie so. Oh, okay. Ah, muss dee Fësch lo kommen. ah, merci fir de Schock. Boah, das ist scheiße. Dat ass eigentlech check den Steve seet ëmmer mir sollen se méi fueren a sou mee ass ass éischtens esou esou monoton sees de ne just déi Autoen déi dann nach op d'Schlappe ginn an bon si haten elo zu 3 do gutt gutter Dinge mee den Daniel huet se nach eigentlech bëssen ausenee geholl well mir haten der herno nach bei eis zum Schluss. Ech hat 3 Awards. Nee, du has awer och kee Moyen fir wierklech déi 3 dofir nach se drun ze zéien ne? Nee, war vill ze wäit ewech. Ja. Yay. Dat ass de Fransous, ne? Ja. Yes. Sorry. Dee war lo just laanscht komm, de Boomerang. Ech hat den bloe gesinn an jo, du koum de Lëtzebuerger dertëschent. War war schief gaangen. Ja. Scheisse. Oh mein Gott. Gesot, Teamwapes se kënne virkommen. Ech hunn elo net gesot, datt dat eppes ass, wat ni virgeschitt, grad bei eis. Ech hunn eng Blue Shell aus 19 anscheinend. Ech hunn e Buch aus siwenten an ech. Jo, also vun Yes, ganz. Pass op, den Metal Mario huet nach ëmmer eng Blue Shell, ech weess net ob Ja, deen huet en déi nach hält, ëmmer. en hält déi, well si do déi Top 3 hunn. Wäert se awer elo, si sinn och Véierten do. Pass op, Banann op der Mëtt. Kënnt se. Bleiwen se viru stoe wahrscheinlech awer. Déi Marios sinn nach an d'Waasser gefall. Ech mengen et huet sou komesch ausgesinn op der. Si huet d'Leschte ginn. Yes. Easy win. Ha, Ninte mol enker ginn. Mat Final Emblem häss de méi Spaass gehat fir den éischte Match wéi déi doten, dat muss ech och dozou gestoen. Wann ech elo d'Divisioune kucken, déi do hunn d'Potenzial fir déi zweet oder drëtt Divisioun ze spille vun uewen. Mir sinn éischter an där leschter zeréckzefannen, 5 oder 6 wäert elo schlussendlech ginn. Esou schlecht sinn déi do also net. Nee, nee, déi si schonn, wann s du weltwäit kucks, Top 15, Top 20 vun de Clans. Sécher dann, ja. bei eiser Festung. Wéi laang sinn ech déi och schonn nimmer an engem Match gefuer, freck. Ech hu mol déi ganz Zäit iwwerluecht, wéi heescht déi Map do iwwerhaapt? Also wann iergendeen eng bestëmmte Map wëll spillen, muss en just soen, da kann ech se mat auswielen. Ah, mir huelen elo als nächst Big Blue, well wann 3 Leit se elo och wielen, dann. Jo, do ass Top 2 confirmed. Här Weber. Ja, op alle Fall. Wéi sinn deng Examen iwwerhaapt haut gaang, op Prüfungen, dat Daniel? Oder ass jo haut 3, wat soss de? Déi zwee éischt si gutt gaang, awer déi lescht wollt ech guer näischt méi. Okay. Wéi ass dat da bei dir de System, dass de alles muss packen oder kanns de een noschreiwen oder wat ass dat dann fir eng Logik bei iech? Ech kann ech kann noschreiwen, awer de Proff muss dann soen, jo du kanns jo noschreiwen an esou blablabla. Direkt halt dono. Awer wann net, da muss de eng aner Kéier nohuelen, heescht am nächste Joer oder esou. Mee déi aner häss de awer da gepackt? Déi Ja, ja, eng hunn ech sécher scho gepackt. Ech hunn 6 Plaz. Kanns vu mär aus asetzen. Wien ass op der 9? E Fransous oder ee vun eis? Daniel ass 9. Ok, jo dann halen ech déi rout. Soss gei déi rout no gei se no hannen, jo. Ok. Normalerweis muss der Rana Aitus eng Ratchel op 10 kréien, mä bon, ech spillen hei Ja, da Spill. mag Hadaf Deluxe. Ja. Schade drëm, vergiess Erik, deep leed. D'Spill erënnert dech ëmmer erëm drun. Wien huet do e Buch kritt? Ja. Wien ass dee Bullet Bill? Hei. Okay. Mir sinn Top 5, ne? Ja. Bullet Bill. Also ech hunn erreecht, also wann. Ah, sorry. Okay. Oder bei eis nicht. Ech hunn nach e Bullet Bill, oppassen, voll 3 Stern. Sorry, Ben. Oder egal, kuck déi Top 5 ze cancelen. Ja, ech mengen, Ech das hu ist net 4. gaangen. Ah, da, Ah, da, da war den Hit derwäert. Ah, zwee Stéck geholl. Ja, dat wäert och eist Zil am am World Cup sinn, fir net ëmmer do eng Top 6 respektiv géint Australien eng Top 5 ze kasséieren. Dat muss net grad sinn. In Japan ass dat de Maximum, dee mer eis kënne setzen, mengen ech. Ah, bei de Japaner, Mann. Ech sinn iwwerrascht, wéi vill Leit sech mat nach enger Red Shell treffen, dann hu mer gewonnen. Sinn iwwerrascht, wéi vill Leit sech fir dee Match fräiwëlleg gemellt hunn. Laggy Party. So, ech hu mol Big Blue geholl. Äh, Gia soll schwätzen dovun an ech huelen se als eenzeg erëm net. Äh, dat ass sonst. Let's go! Naja, Spaass mol net ze huelen. Ja. Dann ass et déi eenzeg Streck, déi mer jo elo gewanne, sécher op eng Top 2 kréien. Ja, ja. An Erik, mir ginn eis drun, eng eng Bottom 3 ze Keng aner maachen. Leit. Gi keng aner Leit, déi dat trainéieren. Nö. Also déi Map do, déi hunn ech zweemol bis elo gespillt, also méi oft nach net. Dat ass gutt ze wëssen. Ech och. Ech si scho mol deent, ne? Da soll Red Shell. Ah, okay, iergendwéi ass es net komm. Gepusht, man. Oh dee Schäiss da muss esou den Dreck vum Gouf gemaach. Kritt der mat der Schmiere gespannt ne. Ah, Ähm, top on. Si mir éischten oder si mir zweeten? Daniel, wat fir eng Posi? 5, ech sinn hannert der. Mat seng Blues, schéisse, schéisse, ja. Ja, dann. Ah, si Ah, der kuckt mal. Ah, nee. Lo ass ukomm. Dat huet e bësse gedauert. Fuck off mat dengem schäiss Green. What? Wéi zum Teufel huet dee mech lo getraff? Okay. Ech hunn e Buu. Impressionéiert kee méi. Ganz klein. Okay, na dann. Mir hunn 3, 4. Ech kréien lo kee Panzer. Stress! Ah! Du, du hues halt net vill gefeelt fir 8 un eng Kéier ze hunn. Na, mä da mierks de awer, kënnen zwee Leit mathale bëssen, ne, huerfir. Ech mengen, d'Anna hat just Pech ufanks, wann déi Red Shell direkt gefriess hat, wéi en op eent war, ne, wann ech et richteg gesinn hat. Nee, dat war guer net sou. Ech hat eng Banann hannen zu sou Ech koum guer net un. Mee ech gouf, mee ech gouf dann op d'Säit gedréckt an jo, do waren der 4 vun hinnen, déi mech op d'Säit gedréckt. Am Marius Das Piste. ass eigentlech egal. Äh, am Panzerkap ënne lénks äh, déi zweet Marius Piste. Den Cheap Äh, Cheap de Chris Colonel säi Fuck von Nice gesäit. Nee, Marius Ei, ei, ei. Oh Wat ass Mann. Happy Fuck? Ja, de Chris geet gar schön raus, wann dat do gesäit. Wat dann? Ja, da kuckt er déi Maps einfach un. Déi nächst Oh, dann Mario Piste, GBR. An och Vulkangollen, eieiei. Mir sinn och scho laang kee Käseland méi gefuer. Bréng eis, bréng eis net op domm Gedanken. Oh, ech hunn ee getraff, what the hell. Non! Ze wäit eriwwer. Oh, ass do Scheiss. Ben, wat has du lo? An der Loft vun 3 Greens getraff gi vum Géigner. Ach, An den da, hat déi er- Backspam. Ass egal, Chris, ech komm hei aus, ech schwimm mech mat der Planz de fest. So, ah, Erik, has du och grad eng Bumerang geschoss? Ja. Ech Déi wollt op zwee de Bum Bowser schmeissen. Déi zwee, eis zwee Bumerang hunn sech géigesäiteg futti gemaach. Mm, Dat hunn ech awer nach net gesinn, nee, what the. Ah, bah, ech hu scho puer mol gehat, dass ee mat engem Bumerang mäi Bumerang gedodged huet. Du hunn ech dat scho bemierkt. Ech hu Blue Shell. Schéissen. Yes. Ja. Oh mein Gott. Dat ist schon auch. Okay. Ah, do gëtt awer eng Top 5 fir si. De Dario kann een nach kréie vläit. Ja, irgendwie. Ja, och. Let's go, Chris. Nee, deen huet Shortcuts. Oh. Ah, ne, ass duerch. Also Panzerkap, déi zweet Streck at Jerry. Mhm. Mee wann s de d'Highlights da wierklech mol global vergläichs, dat ass jo komplett eng aner Welt. Jo. Global kriss mat, du hues mol enker 5, du mol enker 4, awer hei ass, jo. Dowéinst, ech soen de Leit ëmmer, sollen och bësse global fueren, mee et ass och net déi richteg Léisung, ne. Du trainéiers awer net gutt genuch derfir, ne. Ideal wär wanns de intern 4v4 oder 5v5 dech ëmmer kéints duelléieren. Ja. Dat ass krilleg. Ah, war das ist onméiglech geil. Wat huet hie getraff? Mee ech hunn dech drop getraff, oder? Nee, nee, das, das war Blun. Ah, ja, bei mir gëtt ëmmer alles getraff, keine Ahnung. Du hues 90 Grad, 90 Grad Dréiung gemaach, huet, huet hien awer getraff. Guck mam Yoshi kommen ech hei net drop. Mam Motte sinn ech mol net an d'Kéier komm, du hues d'Bréck mol net beréiert. Dat ass schonn e Fortschrëtt. Buer 9 kann ech aktivéieren oder huet der eppes? Ja. Also ech hunn de Blëtz nach. Dann haalt ech de Bou nach e bëssen. Ja, da waart kuerz. Kéints de halt elo Ech hunn ech hunn nach ee Stär. Waart net, nee, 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 elo ass ze late. Ech ech soen elo wéini e soll gemaach ginn, okay? Ja, so du Ben, ech wär Ech hunn bereet. nach e Stär. 3, 2, 1, go! Nice. Daniel, hues du elo eng Këscht krut? Dat ass meng wichtegst Fro. Jo, ech krut eng Piranha. Ah, dat war, okay. Dat war net de Plang. Sou, Blue kënnt nach vu mir vun 9 oppassen. Okay. Boah, ech hat sur dee Wario getraff, Mann. Oh, déi Bomm! War net meng Bomm. Oh. Sorry, Chris. Oh. Nee, nee, dat ass net. Ah, d'Bomm hätt missen treffen. Ja, ech wollt och mat der Green nach kréien, mee et huet einfach net geklappt. Ja, vum Schock hier, ech weess et net. War gutt, Doch, war war net gutt, gutt, war war gutt, gutt. war Ja. gutt. Ech krut Mee domat effektiv, en mir Fail. hätte missen, wéi den Daniel sot, mir hätten se alleguer do erof kënne schocken. Dat war e bëssen ze kuerzfristeg. Ech hat och net do méi nogeduecht. Ja, mee se ginn net zréckgesat, ne? Se ginn no vir gesat. Bréngt net sou Ja, vill, ja. oder? Mir haten den eng Kéier, Wéi der Wippelweg. Et war jo de Plang, Daniel giff nach eng Këscht kréien a Wedge Shells kréien, mee wann een erëm déi Houer Ja, platzt, se da hätte kritt. keng Items gehat, ja. Äh, et ass gutt, also Jerry, deng Schocks déi sëtzen. Déi komme wann se gebraucht ginn. Da hat ech aner Erfahrungen gemaach gehabt wéi mat verschidde Leit. Sou schlëmm? Ja, déi hu mech da gefrot, soll ech wierklech elo ersetzen? Wéi elo? Elo? Ja genau Erik, sou ass dat dann ugaangen, da war et schonn ze spéit ne. Ja ja. Yep. Kanns de Fränk nach mol froen. Fro de Fränk nächst Kéier um Gaming Café nom Mathis, dann rullt e sech eng Ronn. Oh, du dreckege Mario, du. Oh, die Banan. Den Af muss alt erëm eng Banan iessen. Brauchst nicht. Chris, du bass safe, äh, du bass safe. Sinn aner. Nee. Alleguer. Alleguer déi vum Géigner-Team. Yes, ech gouf fest geholt. Ech schramme mol e bëssen op hei. Ech hu keen Item op der 2. Dann ass 3. Okay, du bass et. Oh, Windschatten, profitéier vum Windschatten. Ja, Moment. Nice. So. Pass op eng Bomm vum Äh, Auto du kënnt. bass- Ah, ass ewech Genau. geholt ginn. Noch. Oh mein Gott, die Green. Also ech hunn e Geescht, kann ech e maachen oder? Ah, du. Ja. Scheisse. Okay, ich bin zwei. Ech hunn eng Blue Shell. Ah, Nee, ja. Oh, Ja. ey, ech schwier, Mann, déi ware misst getraff ginn. Also dat war schon den leschte. Oh. Yes. Ja, dat ass och eppes Präzisioun, déi hu mer net. D'Géigner géifen dech äiskal do sou murksen, wann s de Ja, eng mee Kéier ech schwieren der, déi Mann, si sinn net do, wou se ugewise ginn. Ja, kucke mer weider. Vläit emol als nächst, wann et geet. Oder okay, tschüss. Kumo weider wann ech gleeft ech wëll eng Kéier kucke wéi et domat ausgesäit. Ja dat do si Strecken wann net vill Items do sinn, déi leien um Chris besser ne. Wéi wat wou? Maja wann s du d'Linnen drop hues ne. Ah jo, ah Kumo weider ass déi ass nach net dran. Net sou. Ah, du mengs bei Mario Piste? Yes. Ja, ja, Mario Piste ass. Da läuft dat. Steet YouTube mech gefrot, wéi säit wéini reent et op der Kuh? Ja, wann eis wierklech fir d'MKU dohinner setzen, mir sinn so 10 Strecken TT mer alleguerten. Zwou hu mer jo schonn, déi op der Lëscht, egal wéi stinn. Dat ass Big Blue an GBMA Piste dann. Ja an Yoshi's Piste please. An ech weess net wisou, déi hei Streck kritt och ëmmer méi Sympathiepunkte bei mir. Ech hunn se mega gär, gell. Oh, de Jerry ass zwar mensch net der Meenung. Ja, dat ass, dat ass kee Stress, also dat ass wierklech an d'kaalt Waasser hei Sorry Ben. gehäit ginn, ass kee Stress. Reaper schon Wien ass 5? Reaper. Do sinn ech 5, da bass du 6 ne? Äh 4. Oh mein Gott, dann hu Ech si 4, ja. Alter, déi Green huet déi lo wierklech ofgeschiermt. Oder dach net. Wien ass dee Stär do? Ech sinn e Stär. Hien, okay, sinn och e Stär, Mir hunn eng nevermind. Klo an der Hand. Ech hunn e Schock. Okay, ech hunn e Geescht. War emol op dem säi Stär. Ech hunn nach eng, boah, ech hunn nach eng Bomm, da waart ech mal, ech kucken nach wéi op déi ze Stär huet opgehal, Stär huet opgehal. Setz du däi Bu an, ja. Ma, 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 lo. Ma, ma, ma. Okay, merci. Wow. Ah Gott, ich hab schon net erofgepusht, Daniel. Ah, dee Morten do. Déi 4, 5. Gutt, nee, mat der Piranha. Ja, den krut ech och. A Ben och, nice. De Ben och nach, ja. Et ass wéi de Steve seet, déi lescht Divisioun, wa mer eis dru ginn, da kann dat gutt ausgoen. Also esou verluer ass dat hei, bon natierlech sinn mer Top 3 bal safe, mee. Mir kréien eis nach do gutt verkaf fir dat vum Géigner wat mer hunn. Jo. Da just ech brauch wierklech do e Kader dann deen och drun schafft. Jo, also ech schaffe gär mat do, mee ech wäert keng Zäite vun Iech klake gell, well ech fueren net schwéiere Charakter. Och just ebe wéi Daniel, hie seet no Splatoon 2 spillt hien net nëmme. Ass schued, well hie jo bal ëmmer déi meescht Punkten nach vun eis mam Steven. De Steven sot och, wann Daniel ophält ass net gutt. Mol eng Zäitche villäicht, kucke mer. Zwei Wochen später, Splatoon 2 ass décke Schäiss, ech spille rem Mario Kart, well e soss näischt huet. Ah nee. Nee, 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 sécher net. Nee, niemals. Also Splatoon geet sécher viru Mario Kart ëmmer. Yes. Zemools Mario Kart 8 a 7. Ah 7 waren déi schlëmmsten. Dann hunn ech Mario Kart 8 nach gär. Wou war dat? 3DS? 3DS? 3DS. Ja, ja. Ja. Mee sech mech mol dru gi fir 25.000 Punkten nach ze maachen. Wien ass 3? Si, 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 kanns, kanns. Ah, ech muss net sinn. Äh, Daniel, du bass 3, just zur Info. Sorry, sorry. Ups, ja, ech sinn ass 2. Ass okay. Ja, ech war ëmmer 4 nach hannert der Lucia. Ein Kou. Oh. Oh nee, geh weg, geh weg. Alter, ist die Zwiebel durch seng Muschel gefuer. Geil. Mm. Ja, ich guck mal, die Chance geklaut. Dee Geescht, dat bass du, Jerry? Äh, nee, nee, nee. Ah, okay. Äh, mee du waars unsichtbar, keng Ahnung. Also, nee. Nee, Nee, nee. war unsichtbar. Ups. Hey, oh, no. Weess de, bass de siwenten an da bass de zack bass de zéngten an wéi gaangen. Ah, shit. Äh. Ech wollt elo grad laachen, Hun datt ech 3 iwwer dat 4. laachen. Hu just 4 krut. Oh shit, déi, dee Backspam do zum Schluss war déidlech. Ech krut och nach eng Wand. Kënnt eng Streck. Oh nee, kënnt eng. Jo, ech meng méi wéi eng. Nee, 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 nee. Nee, dat do war 11. Ja? Do war 11. Ah, okay, ça va. Muss een net iwwerdreiwen. Ech kéint der nach 10 fueren. Oh, ech huele mol eng Kéier Varia-Abfahrt. Varia-Abfahrt, okay. Oder Yoshi Piste vu mir réck. E sammelt dann a gär Pluspunkte mat engem Yoshi Plüsch am Grapp. Vote for me. Eric, mierks du da lo eng Differenz? Et ass natierlech schwéier géint si elo eng Bilanz ze zéien. Ja, nee, geet vill besser. Ja. Vill besser. Ja, ass gutt. Roy war och gutt gaang, ne, mee du bass einfach méi gelenkeg mat Yoshi, das, das ass gutt sou. Kucken hat. Dat ass jo sou normal, dass den, dat ass jo sou normal, dass de mat Yoshi däi Rekord packs op Mario's Piste, well ech hunn op Mario's Piste mat mat Shy Guy mäi Rekord geholl. Ja, ja, Well dat. déi sinn awer total OP, mee An wann dee och nëmme Mythos wann s de alleng stëmmt, bass. dass wat méi liicht Charakter, wat méi Boost deen huet. Wann dee Mythos stëmmt, dann ass dat scho verständlech, well du driffs do jo quasi dauernd. Ah jo, de Ass Mini, jo de Mini, stänneg, den Drift, Drift. dat ass jo eigentlech jo komplett eng Snake-Streck, ne, also. Jo. Jerry, wat wollts du nach soen? Nee, wann s de d'Punkte kucks, dat ass déi hier lues, wann s de hir Punkte kucks an eis Punkte kucks, dat ass dat schonn. De World Cup wäert net aneschters ausgesinn, mee egal, mir si wéinstens eng vun 12 Länner déi derbäi sinn. Dat ass schonn schonn net schlecht. A wa Leit menge lo am Land blöd ze maule mat eppes, dann kréien se eppes ze héieren. Ech freeë mech schonn drop. Also déi am blödste géife schwätzen, dat wär eis Eleven Fans. Ech hunn déi guer net gär. Also wann ech eppes besonnesch gär hunn, dann ass dat Eleven Fans. Dat ass dat allerlescht. Ech hat mer am Fong virgeholl, dat ech se ni op mengem Youtube Channel géif erwähnen. Ma dach Ben, du muss dat lo piip. Boah, déi. Déi huelen sech souwisou keng Zäit fir dat do am Hal Detail op, ze kucken. hal op een Effekt ze diffaméieren. Oh, déi Green net. Oh! Dreck. Hei sinn iwwerall Boomerang. Wat ass? Wou eng Boomerang geht? Ah, fuck. Oh Nee, mein nee, dat war Gott, en Ben, Weess net please. ween dat wor. Äh, vergiess dat, dat war d'Zeen vum Dag. Oh mein Gott. Sorry, komplett der Kurs verschoss. Wien ass 5? Okay. Ne, ee vun si wahrscheinlech. Do war einfach am Moment fuck du bass net op der Wii U, soss häss de kënne Fire Emblem maachen. Wolls du mat deem do duerchgoen oder wéi? Mat der Ja. Piranha? Oh mein Gott. Hat ech ofgeschalt wéi gesot. Komm lo Shrooms. Ah dat Spill et haasst mech einfach. An hie kritt oh. Ja nice Daniel. Wéi vill Ja. bass nach ginn? Hues Stéck geholl. Zwee Stéck? Nice. Ja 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 den Joan an den Olivier. Ech hunn se nach genau gesinn aus dem Es koum e schéine Shortcut, hu mer de Mëttelfanger gewisen an du koum de Karma. Gutt. Dat war geil.